بيان كيفية ارتباط قوى النفس بعضها ببعض. Ini menyatakan tata cara terikatnya kekuatan ruh, sebahagiannya ruh dengan sebahagian yang lain. Ruh tanyoe kekuatan jih na nadariyah, na daruriyah. Antara satu sama lain na hubungan. Mungkin nyan akan geupeuleueh nyang tapelajari jinoe. Nyang ka lheueh, posisi ureuëng nyang selalu dalam beribadat untuk mendekatkan diri kepada Allah hana batas. Macam cara ureuëng nyang salik geutempuh untuk toe dengan Allah. Nyang tuoh, nyang turi watée ka trok bak saboh-saboh posisi, nyan droe ureuëng nyan hana soe turi nyang laén. Óh ka trok bak saboh posisi, geuteupeue nyang dilikot, nyang seudang gobnyan lalui dan dilikot, seudangkan nyang ukeue nyan secara global dan termasuk beriman dengan sesuatu yang gaib. Sehingga kembali kepada Nabi, yaitu sidroe manusia nyang geubri wahyu lé Allah. Meunyoe untuk beramal keudroe geukheun nabi, meunyoe na menyampaikan kepada ureuëng laén geukheun rasul. Nabi pun sendiri hakikat tingkatan nubuwah droe nabi nyang na teupeue. Geuboh perbandingan, meunyoe nyan kadang sukar untuk tapahami, lé Imam Ghazali na perbandingan aneuëk lam pruet. Untuk masa jih lahé singoh dan menjadi kanak-kanak nyan hana lom inoe, karena nyan ata ukeue. Dan meunan cit aneuëk miet nyang ka lahé, ukeue jih adalah hal mumayyiz, nyan pih hana teupeue lom. Meunan cit ilmu daruri nyang hasil bagi aneuëk miet mumayyiz hana jituoh lom. Meunan cit ureuëng aneuëk miet nyang ka trok tingkat mumayyiz hana jituoh hal ureuëng dewasa. Kemudian, kasih sayang daripada Allah hana terhingga, terutama kepada para nabi, para aulia, dan para ulama. Nyan kon hal nyang wajéb, teutapi rahmat nyang geubri lé Allah keupada nabi, aulia dan para ulama, dan meunan cit keu geutanyoe nyang laén, keulimeh-keulimeh ata ureuëng nyan, kan jeuet cit keulimeh lam phon nyan. Asoe hana lé lam beulangong. Cuma biasa jih bak binéh nyan cukup mangat nyan. Tasawit, sawit habéh bu ubena. Nyan kheueh nyang meurumpok keu geutanyoe keulimeh daripada para nabi, para aulia dan para ulama. Hana kriet Allah Taala keu barangkasoe mantong geujok, teutapi syarat jih geutanyoe harus bersedia untuk menerima. Cara jih membersihkan roh. Adak mungkin tajép rinso mudah bacut nah. Geubandingkan deungon beusoe meugeuratan, ya, na perbandingan supaya mudah dipahami. Beusoe meugeuratan nyan bisa dikembalikan kepada warna beusoe nyang asli, syarat geuratan nyan tapeugadôh. Tapi hase ngon sendok. Ata preh-preh nyan peue? Teubiet apui. Lagée bak tukang méuh keunan, nyan ubeut, nyan rayeuk lom. Ngon nyan tateut. Ruroh geuratan, tinggai lah beusoe nyang asli. Meunan kheueh até geutanyoe dipeumeugeuratan oleh dosa. Jeuet meupakai hadis apa? Awal. Kullu mauludin yuladu ala fitrah. Tiap anak yang lahir bersih dan suci, artinya belum kotor. Meunyoe ureuëng tuha geutanyoe kheun keureutah putéh. Nyan fitrah nyan kon fitrah taboh malam uroe raya. Bersih hati jih. Fa abawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Aneuk nyang ka lahé nyan terserahlah ibu bapanya yang akan mengotori até nyang bersih bunoe dengan menjadikan anaknya Yahudi, Nasrani ataupun Majusi, termasuk menyerahkan anak kepada IT, calon Syiah Tuhan di langit. Yang sangat berbahaya bagi geutanyoe ureuëng Aceh, pendidikan nyang pre nyan hana geuteumé intat lé aneuk geutanyoe. Droeneuh watée neubuka pengajian di gampông, na ramé trok ureuëng, neubupré. Nyan kheueh harus na sumber ekonomi. Lagée nyan kheueh harus geutanyoe iktikeuet udeb geutanyoe di alam dunia selalu bareng, dibarengi dengan kasih sayang daripada Allah. Dalam hadis, bagi Allah setiap hari dalam satu tahun itu ada pemberian. Harus kita siap menadah tangan untuk menerima. Allah beri, geutanyoe geuyue teurimong, tapi bék dengan até nyang kutok, peugleh. Sehingga na hadis lom Allah geutreun tiep malam u langét donya. Geuhôi, soe na nyang meudoá nak lôn teurimong, soe na nyang lakée kasih sayang supaya ulôn kasih sayang. Sehingga dengan demikian Ureuëng nyang ka le ibadat sangat rindu keupada meurumpok deungon Allah, dan Allah sangat leubeh-leubeh lom rindu keupada meurumpok ureuëng nyang le ibadat. Sehingga ureuëng nyang peutoe keupada Allah sijeungkai, Allah geupeutoe siha. Ureuëng nyang woe bak Allah berjalan kaki, Allah melompat-lompat. Meunan kira-kira. Nyoe kiban cara keukuatan lam, keukuatan roh nyang na padub-padub boh macam, saling asah, saling asuh, saling asih. Na keuterikatan. Kiban keuterikatan keukuatan-keukuatan nyang na dalam roh. Ketahui olehmu bahwa sungguh ini kekuatan yang na dalam roh masing-masing itu lebih kurang martabatnya. Keukuatan le dalam roh geutanyoe, ka lheueh geupeugah likot dan lôn pih hana teuingat lé, lôn hafai pih hana, nyang penting na di likot. Nyan kon berdiri sendiri, saling tolong-menolong. Nyan lheueh peue basa asah, asuh, asih, maop nyan cit nyang saban. Cuma untuk modern bahasa bacut, kadang taseumeubeuet keu ureuëng-ureuëng elit, jeuet elit deh kan? Pakai bahasa nyan. Oh, itanyong bak lôn pih, ha, peue pih lôn. Peue asah nyang teungoh teuh asah parang. Ha, asah asih. Asih nyang geuboh lam ie mamèh, asih-asih. Nyoe asuh nyan muphom kan? Memelihara, menjaga, asuh. Asah saling mendidik. Asuh, asih saling mencintai, asuh saling membina. Yo, cinta na cit dalam. Yang penting cinta. Jadi kekuatan dalam roh nyan saling chat, chat keunoe keudeh nyang isinya cinta. Meusaboh nyan na cinta. Karena bahwa sungguh sebahagiannya kekuatan itu dimaksudkan kekuatan bagi dirinya roh. Nyoe bak surah geutanyoe ke dalam. Ke dalam urusan diri roh, kon di luwa roh. Dan sebahagiannya dimaksudkan bagi lainnya kekuatan roh, tapi kon untuk diri roh, untuk lain. Dan sebahagiannya kekuatan itu menjadi budak dan sebahagiannya menjadi sayyid. Makhdumah kan sayyid. Nyang lamiet pih na, nyang bekerja na cit. Nyan mandum ka tabaca, ka tapeugah, meu'oh hana. Memang hana meu'oh bak geutanyoe, karena 'oh ka icok limoh. Ka lheueh janji kan, beuet kitab nyoe ubé jeuet laju, hana jeuet ka hana tinggai. Nyan 'et na nyang jeuet lôn peugah. Untuk lebih mengerti, mendalami, masuklah kepada roh. Jak kalon, pat iduek kekuatan nyoe, pat iduek kekuatan jih, kiban cara saling tolong menolong. Ada kekuatan yang untuk dirinya, ada kekuatan yang untuk lainnya. Dan nyan bekerja sama, nyang ka laén lom ibarat. Bekerja sama. Dan bermula kedua yang secara mutlak daripadanya kekuatan itulah yang dimaksud bagi dirinya dan dimaksudkan lainnya baginya. Dimaksud oleh lain kekuatan lain roh, baginya roh. Jadi nyang pang ulée, panglima dari padub-padub boh kekuatan nyang na lam roh, nyang maksud bagi diri roh dan Nyang laén daripada arad maksud bagi rot. Dan tidaklah demikian nyang keudroe dan gob keu roh, kecuali martabat nyang akhir pada keukuatan nazariyah. Salah satu keukuatan roh likot nazariyah, sanggob memikir sesuatu nyang payah. Meunyoe daruriyah, jeuet contoh that lom. Satu tambah satu, dua. Meunyoe nazariyah, 100 kali 100. Nyan contoh nyang mudah dipahami. Nyan bak martabat keukuatan nazariyah, nyang keukuatan droe roh untuk roh dan nyang laén roh meundukung untuk roh. Yang dianya kekuatan nazariyah itu tempat terbuka hakikat ketuhanan. Kasyaf ureuëng trok bak keunan, kon bak 100 kali 100. Meunyoe keukuatan nazariyah nyang na dalam roh geuh nyan ka dikeureuja, nyan akan nimé ureuëng keupada teubuka hakikat keutuhanan. Geutanyoe paleng tatuoh teuntang Allah kan meulalui sifeuet 20. Alam geutunyok keupada na Allah. Ureuëng nyang ka trok bak martabat quwah nazariyah nyang geumaksud hinoe, kon hanya 100 kali 100, Allah kalimah dengan basirah, dengan mata hati. Ngon mata ulée hana nyan. Nyang meunyoe na ureuëng-ureuëng jipeugah ka deuh kalon Allah ngon mata ulée, hinan payah tapo. Karena nyan hak istimewa kepada Nabi, hana geujok keu ureuëng laén. Nyang na geujok keu ureuëng laén dengan keukuatan mata hati. Tentang kekuatan nazariyah itu lebih kurang martabat aulia dan anbiya. Nah. Ureuëng nyang ka troh keunan, nabi nyang di ateueh that, di bawah nyan para aulia. Han teuntée. Nabi pun sesama nabi tidak sama. Yang paling tinggi adalah Nabi tanyoe. Lumpu baju igak nyan. Tapeugah nyang rayeuk laju ka deuh geukalon Allah ngon mata ulée. Nyang laén bak nyan hana payah peugah lé. Sangat beda dengan para nabi yang lain. Nabi Musa geuklik-klik lakée kalon, "Rabbi arini anzur ilaika." Hai Po lôn, neupeudeuh siat droeneuh keu lôn. Jaweueb lé Allah, "Lan tarani." Bék manyang. Keu gata hana lôn bi jatah untuk kalon lôn. "Walakin unzur ilal jabali fa inistaqarra makanahu fasaufa tarani." Geucok keusimpulan hinan lé ahli tafsir, taklik keu nyang harus. Teutap ukét sesuatu nyang harus, berarti natijah jih nyang muallak pun harus. Jadi hukum kalon Allah teungoh uroe akhirat, posisi jih harus, bukan wajib. Karena seorang manusia tidak dijadikan kecuali bagi barang yang dianya barang sebahagian daripada khususiatnya insan. Geutanyoe geucipta lé Allah meunurot arah keistimewaan bak geutanyoe. Lôn miseue, lôn geupeujeuet lé Allah keu lagée nyoe. Nyoe teumasok khas. Seumeubeuet, hana istilah piôh. Igob pri, geutanyoe seumeubeuet. Geucipta seseorang lé Allah menurut khususiat nyang na bak ureuëng nyan. Utoe geucipta lé Allah untuk menjadi utoe, tukang. Ureuëng meukat geucipta lé Allah untuk ureuëng meukat. Produk, produk khas nyan ciptaan Allah. Meunyoe kon lagée nyan, meumuwot-wot teuk, tapi na cit nyang khas muwot-wot. Keubeuet tanggong, keumeukat tanggong, taho hana rôh. Teulubuk jeuet keu pancuri, nyan diciptakan untuk wot-wot. Khas cit. Dan selain kekuatan yang tertentu dengan roh insaniah berkongsi akannya padanya roh oleh segala binatang. Geutanyoe kan kana khususiat, yaitu aklu. Geubi akal nyang keu nyan, nyan saban ngon leumo. Bahkan hebat leumo lom, itarék langai. Meunyoe ureuëng tacrab bak teumpat posisi leumo, padub goe geujak. Meunyoe leumo trok poh 12, poh 8, poh 12, peue lom ureuëng meungoh nyan lagée leumo akai. Hana piôh-piôh ju. Ha, jak sineuk. Karena yang namanya manusia diciptakan di atas satu tingkatan di antara binatang dan malaikat. Nyoe ka biasa tapeugah kan? Lam dakwah, posisi geutanyoe di ateueh malaikat, di yup geutanyoe binatang. Geutanyoe di teungoh-teungoh. Dan padanya insan itu ada satu jumlah daripada kekuatan dan sifat. Di samping na kekuatan bak geutanyoe manusia, na sifeut. Rot sifeut nyan nanti geulhôh lom. Toh sifeut nyang gét, toh sifeut nyang hana gét. Jadi, dua boh modal geutanyoe. Ruh, kekuatan ruh bunoe, punan di nadhariyah bak geutanyoe. Nyan na sifat, sesuatu yang han leukam bak tuboh manusia. Maka dianya insan dari segi meueumpeuen dan meuaneuk, jeuet kan? Meunyoe bék bahasa Aceh, makan dan peugah aneuk, reproduksi. Maka sama dengan tumbuhan. Nyan, sifeut geutanyoe manusia hanya untuk eumpeuen dan meuaneuk saban dengan bak pisang. Bak pisang na ipajoh eumpeuen. Ditarik dengan akar. Lheueh nyan, na aneuk di samping. Meuninggal jih na aneuk teugantoe. Nyan, meunyoe geutanyoe untuk meueumpeuen dan meuaneuk saban dengan bak pisang, nabatun. Dan dari segi manusia itu ada perasaan, panca indera yang limong dan bisa bergerak, maka leumo. Jeuet tajak keunoe keudeh, keunoe keudeh, tacén-cén, leumo. Dan dari segi bentuk dan tinggi badan, maka sama dengan patung yang diukirkan di atas bintis. Neudeng, neudeng. Tinggi, ada kepala, ada badan, ada tangan, ada kaki, nyan lagée gamba bak bintéh. Hana yum. Kecuali meunyoe lam kota-kota besar lagot ukiran. Ukiran. Nyan pat kalon Nabi uroe jih lam roh. Nyan cara meuukir. Nyan watée tapidato peureulée, nyoe ka hana lé tapidato, na peureulée lé. Na habéh watée. Nyang keujeuet lôn tanggapi pidato nyan kon ubé buet. Nyang ubé buet lagée nyoe. Dan harus ada tanya jawab. Pidato kon cagok. Cagok nyang cara meucai, cara teumeunak na roh. Nyang khusus teuk, bunoe menyerupai tumbuhan, menyerupai binatang dan ukiran di dinding. Dan hanya saja khususiat insan yang karenanya insan dijadikan insan itu kekuatan akal dan memperdapat hakikat segala sesuatu. Na meusangkot ngon bunoe likot. Na, geuciptakan geutanyoe na saboh tujuan bunoe. Rupanya tujuan geuciptakan geutanyoe geuboh keukuatan akal dan meurumpok hakikat sesuatu nyang disinan keuh beda tanyoe ngon binatang dan tumbuh-tumbuhan. Nyoe di segi laén sama. Adak ubeut pih cukôp rayeuk nilai. Maka barang siapa mempergunakan seluruh kekuatan akal atas cara yang sampai dengan kekuatan kepada ilmu dan amal, ka trok lom. Hai, nyan kitab nyoe hana lepas daripada nyan. Akal nyang ka geuboh lé Allah bak geutanyoe tapergunakan beutrok geutanyoe kepada ilmu dan amal. Untuk belajar tapergunakan akal. Kon untuk meuaneuk mantong. Kon untuk makan-makan mantong. Kon untuk diukir geutanyoe lé gob. Jak foto lé saat. Jeuet meunan na. Rupanya na ju. Hai. Tatautkan ibarat kitab dengan atra nyang keujadian sehari. Ha. Geutanyoe manusia, tapi nyang heuet geutanyoe beuna ureueng foto sabe geutanyoe. Nyan surah nyang akhir, surah manghusah alal haid. Nanti icetak, lé nyan dilat, teuk bak-bak nyan ilat. Lagée musém nyoe na baliho, na spanduk. Maka sungguh menyerupai ia dengan malaikat. Nyan rot. Ho rot serupa geutanyoe insan dengan malaikat apabila seluruh kekuatan akal nyang kana bak geutanyoe tapakai untuk mencari ilmu dan amal. Mudah-mudahan geutanyoe ka roh. Roh saboh ilée ka mandum. Ka tajak beuet, walaupun teungeut-teungeut roh keunoe, walaupun pikeran ipoh laén. Rubeh-rubeh nyang kana calon. Hana inoe. Hana peue. Ata ka tatu'oh keudroe mandum. Lheueh tatu'oh keudroe baru tapeugah keu ureueng laén. Hadir inoe na dua pahala, iktikaf, nyoe na niniet, dan menghadiri majlis ilmu. Idza marartum, farta'u jom. Majlis zikri. Idza marartum ala majlis zikri farta'u. Apabila kamu lewati majlis zikir, hinoe meusinoe. Karena na zikir makna meuratéb, na zikir makna beuet. Geutanyoe karena beuet, beuet apa makna? Mungkin ureueng nyang ratéb siribée, ratéb. Farta'u, kaseuk hinan bék kajak laén. Nyan geuyue. Geutanyoe ka roh lam farta'u. Jasaduhu ilée. Wa fikruhu hum. Nyan jalur sama geutanyoe insan dengan malaikat. Kekuatan akal nyang kana pakai untuk mencari ilmu, kemudian beramal. Nyan ka ék derajat. Maka wajar dengan bahwa dihubungkan insan dengan mereka itu malaikat, dan layak dengan bahwa dinamakan akan malakan wa rabbaniyan. Seorang insan apabila ka beutôi jalur gobnyan bunoe berilmu dan amal, ka jeuet takheun malaikat, ka jeuet takheun rabbani, kon reubana. Nah, lam Quran lagée nyan keu ureuëng geukheun malaikat. Nah, seperti kheun Allah Taala, "In hadza illa malakun karim." Tidak ini Yusuf kecuali seorang malaikat yang mulia. Zulaikha galak keu aneuk angkat, sehingga geugoda untuk bersetubuh. Nabi Yusuf geupeulihara lé Allah, meunyoe geutanyoe ka jadi aju. Geuplueng. Watée geuplueng geutarek bak bajée rot likot beukah. Meurumpok aju lakoe Zulaikha bak pintoe. Geubalek aju fakta, nyoe ureuëng nyang dineuk meuzina ngon lôn, peue neucok tindakan? Bagaimana nyoe ateueh geutanyoe? Kan bosoh aju, tapak aju kan? Tapi Nabi Yusuf hana. Bahkan dia seorang nabi dalam pemeliharaan Allah. Maka jikheun lé aneuk miet, "Bék ilée neudeungoe aju peue nyang jipeugah, kalon bajée pat beukah. In kana qamisuhu qudda min duburin." Rot likot tadi. Rot leuboi tadi. Ujong. Fasadaqat wa hiya minal kadzibin. Han tu'oh lé ayat. Meunyoe bajée beukah rot likot, beunar Yusuf. Bohong Zulaikha. Tapi meunyoe bajée beukah rot keue nyan beunar Zulaikha, sulet Yusuf. Nyan fakta, fakta. Hana peue. Meunyoe nyang keubeunaran jalankan laju, na saja jalan keluar. Nyang geupeugah lam tafsir aneuk miet keu. Fasyahida syahidun min ahlihi in kana qamisuhu qudda min duburin. Fakadzabat wa huwa minas sadiqin. Wa in kana qamisuhu qudda min qubulin. Laju. Fakadzabat. Untuk uleh. Surah ke bunoe, kupu ayat Quran mah. Hana tapai tanyoe. Lam seumayang kan, takheun hinan kulhu tapi. Wal asri. Peue na peugah? Tersiarlah, viral bahwa Zulaikha sebagai sayyidah, ureuëng po aneuk angkat, cinta kepada aneuk angkat melebihi cinta kepada suaminya. Viral. Ureuëng inong meugah haba brok bék tanyong. Disah keunoe, disah keudeh, jameun hana WhatsApp antara sah wal sah. Turawidu fataha an nafsi. Saboh-saboh mantong tinggai. Mencinta ia Zulaikha akan pemuda yang aneuk angkat daripada dirinya raja. Geuundang, ini politik. Bak pat na mantong nyang meucukéh keu politik, payah lôn peugah, karena ilôn ka lôn peudong partai politik nyang pas dua-dua. Geuundang. Ubena inong di Mesir geuundang u rumoh. Geujoklah boh mamplam saboh sapo dan sikin. Sikinan. Sikrek dengan. Oh lheueh ka siap tamu, sikin sapo-sapo, beumamplam sapo-sapo, geuyue persilakan untuk mencicipi. Saat mulai geusik-geusik, geuyue teubietlah Yusuf dari kamarnya oleh Zulaikha. Oh ban geukalon, "Ma hadza illa malakun karim." Nyoe kon manusia biasa, malaikat. Nyan dub keucantikan Nabi Yusuf. Lôn na hi nyang bacut. Nyang keu bèk hana mupat ayat nyan. Nyang inan beujeuet tanyoe, nyoe ngon kon wallahu alam. Peue nyoe keunan, peue kon, ilôn hana muphom cit. Nyang ka lôn peugah siat nyoe, nyang ka inan nyoe muphom. Dan nyoe, bèk ék saksi ju untuk akan. Kon manusia, watèe ka geukalon nyan politik Zulaikha, saat keu gobnyan ka viral haba nyang hana gèt, ha, geupeugèt lagèe nyan nak dirasa lé ureueng inong nyang fitnah keu gobnyan bunoe. Teusie jaroe mandum gara-gara melihat kecantikan Nabi Yusuf, diteubiet kalimat, "Ini bukan manusia tetapi malaikat." Ngon lheueh nyan, hana peugah lé, panyang that. Nyang penting malakun ka troh, ka malakun karim. Nyan, meunyoe manusia, ya Allah, kenapa tidak taruh air? Sudah meukrong-krong ini. Roh nyan, roh rayeuk tu, dak, padahai binyoe ka jeuet. Hana meurasa, dan sumut droen, droen, droen dia. Ya, lagèe hinoe cit. Katrok geutanyoe bak tingkat nyan, baru tateupeue, oh, hinoe, oh, meunoe. Ukeue hana teu'oh lom, u likot tateu'oh. Ilôn lagèe nyan cit. Roh lôn su rayeuk hingga ka musibah bagi lôn nyoe. Pita suara ka ilakèe ie. Nyan tuwoe lôn mè lheueh lôn peugah bunoe untuk sampoe-sampoe bibi. Ka tinggai di bilék. Tasampoe untuk watèe tuwoe. Dan sidroe ureueng nyang dipaleng himmah, peue nyang gèt tabeumakna? Cita-cita. Himmatur rijal tusqitul jibal. Cara ingat makna kalimat lagèe nyan. Tapi ka bocor rahsia lôn. Himmatur rijal tusqitul jibal. Cita-cita seorang laki-laki meruntuhkan gunung. Nyan keuh berkenaan dengan geuyue gantung cita-cita setinggi bintang di langit. Sang Soekarno nyang hari nyan. Soekarno. Meunyoe hana sapeue pih nyan kan ureueng agam. Nyoe ureueng agam beubuet kiban cara bukét nyan beururôh. Jinoe ka mudah kana moto beko. Geupaleng cita-cita gobnyan keupada meuikot keulazatan badaniah, bukon roh, bukon akal. Nyang geuyue bunoe peuseutôt lazat akal mencapai ilmu dan amal, nyan malaikat. Nyan sebaliknya, kelazatan badan nyang peureulée. Makan seperti makan binatang, maka sungguh turun ia kepada derajat binatang. Ka itu, bunoe ék. Nyang keujih teungoh. Posisi manusia di teungoh antara malaikat dengan binatang. Gét ék kepada derajat malaikat, brok itreun kepada derajat binatang. Fayasiru imma ghumran. Kalau mana jua peugah, maka jadi manusia yang mencari kelazatan badaniyah adakala boh lagée leumo. Bagah. Ka jeuet nyan lé siat dan meurumpok mana tadi. Oh, dan geujak ya, boh macam. Kasur, kan leumo sur. Kon wah sur. Di dalam, ka di dalam nyoe yub gari. Man la tajribata lahu bil umur. Wasiyaq indal Imam Al-Ghazali. Sem beurono. Tidak pernah tes. Meunyoe ureuëng nyang gét akai, geutes ilée lagée geutanyoe bloe minyeuk wangi. Kan tarasa ilée. Jeuet. Nyoe hana, bloe aju, bloe aju. Lagée limo. Ureuëng tanpa tes sembrono nyan lagée limo. Dan adakala raya empeuen, nyang ha kalimat nyan kon dhamir. Syarihan lagée bui. Oh, nyang geujak deng empeuen. Bak khauri, igob gohlom habéh, igob nyan ka geutamah. Kenal lah tu makanya kan? Ha. Na saboh tabiat nyang hana galak tu watée bak khanduri, hana geu sampéng. Geuteukui lagée ureuëng saleh bajée bu na. Padahai dikeue gobnyan di mana? Biasa meunyoe lam idang, tata krama idang nyang beutôi dua macam, karena óh iduek idang blaih noe ngon blaih déh ureuëng. Meunyoe blaih noe sagai, hana blaih déh, urat takue lé ureuëng urat déh. Geukalon ureuëng nyang pajoh, ureuëng nyang pajoh phon paléh. Adak déh kan ikalon geuniréng hana simanok keu ureuëng jéh, ijo bacut. Jadi cok sikrek mantong. Na saboh model tu geutunggeng habéh laju. Macam, karena ka trép taudép. Ilôn sempat musibah cit. Lamran kebodohan, ya, ka tuléh tapi. Nyang keuh. Barangkapeue jih asai na makna ka cit lé. Nyoe syarihan nyoe raya empeuen. Dan adakala dari'an menggonggong. Kalau laju ilôn buet droen lagée asèe. Nyan makna meugeuleueh mantong. Ha, ka beutôi. Rakus. Dar'an, dari'an. Oh, hakudan. Dengki. Lagée i Jamal. Bék boh nan aneuk Jamal. Nyang ka na inoe Robah Jamil. Hana le payah ubah. Jamil cantik kan? Meunyoe Jamal, unta. Dengki jih. Kan dendam. Meunyoe dengki, hasut. Nyoe dendam. Atau mutakabbir kanamir, atau teukabu lagée rimueng. Atau darawagan nyan kalon geumus lagée salah. Rimueng buluh. Ataupun kon saboh, nyan mantong gét. Meunyoe saboh tabiat, mantong gét. Atau menghimpun ia akan demikian seluruhnya seperti syaitanin marid. Nyang ka iék darajat pak syekh. Marid peue makna? Tajok tiga tahun. Nyoe tertolak. Nah, rawagan saboh teuk. Laén ka na mandum. Dari'an peue na? Menyalak, menggonggong. Darawanin? Peue? Penipu. Rimueng bulu. Tabiat jih teumeuheuet. Serigala. Harimau buluh peue bahasa Indonesia? Bambu. Harimau bambu. Buluh. Wabil jumlah. Geucok kesimpulan Imam Ghazali daripada pembahasan di likot, barang siapa memakai kekuatan yang telah kami sebut akannya kekuatan, mengetahui, mengenal bahwa sungguh segala yang dikehendaki oleh akal daripada yang paling tingginya muqtadayat dan yang paling, saban makna, a'la, arfa, tinggi. Maka memperhatikan ia dengan mata ta'ajub bagaimana dikhadam oleh ba'atnya muqtadayat akal akan ba'at sebagai khidmah daruriyah di atasnya akal yang telah ditakdirkan. Futirat, futirat, fatarah guna. Sidroe ureuëng nyang ka geugunakan keukuatan akal nyang lagée geupeugah di likot, na lhée boh tingkatan, naik, turun, meusapatlah sifeuet-sifeuet nyang hana gét, nyan ka geutuoh ho tujuan akal nyang paleng tinggi bak geutanyoe manusia. Sehingga merasa hireuen pakon antara satu sisi daripada akal ataupun roh saling membantu, khidmah daruriyah, bantu membantu sesuai dengan apa yang telah ditakdirkan. Nyoe kunci, tidak sanggup ianya kekuatan mukhalafah perintah Allah Taala padanya. Kembali lom kepada Allah, geupeujeuet geutanyoe sesuai dengan arahan nyang geukehendaki lé Allah. Nyan taneuk wét ho laén, han mungkin. Lagée lôn inoe, pernah cita-cita lôn jak sikula. Karena saudara lôn di kampung mandum intelek, tidak ada yang ulama. Ureuëng nyan mandum geupeugah kaseb ka beuh ka jak sikula gadih, ka eu apa jih, ka eu abu nek nyoe, mandum guru agama tapi dasar sekolah, tapi hana jeuet keu Wahabi. Ikurkoh nyan gura kuat that ayah Kazi Putih, imam besar masjid. Dia ka jeuet keu Masjid Bujang Saleueng. Dia seorang tokoh, alumni Tanjongan, keu masa Abon awai lom. Muhammadiyah jih deungoe. Di rakan na hai deungoe. Di thée u Tambun Baru. Keudeh hai deueng cit. Jadi, paling istimewa Krueng Geukueh. Masjid Krueng Geukueh nyan hana pernah dikuasai oleh Muhammadiyah. Meunyoe laén, taloe jalan nyoe mandum ka. Alhamdulillah, akhé-akhé nyoe ka iwoe bak that lom, keucuali Krueng Manéh. Jadi, watée trok bak tingkat nyang geuanjurkan dilikot penggunaan akal di manusia, nyan geuteumeung hal-hal nyang ajib, nyang han ikab bak ulée, antara laén juzuk daripada roh saling bantu-membantu. Dan kunci jih, peugét laén nyang kon ho nyang geukeuheundak lé Allah, han sanggob. Maka tabunoe lima khuliqalah. Ho nyang tujuan Allah keuneuk peujeuet geutanyoe, mukhalafah han jeuet. Nyan contoh bak lôn mantong, ingin that lôn jak sikula, tapi Allah geupeujeuet lôn keu lagée nyoe. Jikah udeb ka seumeubeuet, gaji hana, tapi péng na. Jeuet meunan? Gaji hana, tapi péng. Nyang peureulée kon gaji, péng. Cuma gunci lom, watée seumeubeuet, bék harab keu péng. Kan inoe kan antong lôn lakée kan? Tapi bék tuwoe neubi. Na gura nyan? Hana. Si beutôi kan? Lakée hana inoe. Cuma bék tuwoe. Karena akal itulah ketua al-makhdum yang dikhadam lé gob dan dikhadam akan akal oleh menterinya, wazir, na menteri, panglima na menteri. Teuh menteri, dianya wazir itu yang paling dekat sesuatu kepadanya akal, yaitu akal amali nyang kamoe boh nan di likot quwwatan amilatan. Kekuatan amilah. Kekuatan bekerja nyang na dalam roh, lam akal tanyoe, nyan bantu akal untuk kekuatan-kekuatan nyang laén. Nyang pokok kekuatan nyang laén adalah quwwah nazariyah, yaitu quwwatun nazariyatun, dibantu oleh akal amali. Akal cit berarti lagée bunoe sabe keudroe antara satu juzuk akal dengan juzuk akal yang lain saling bantu membantu. Akal yang kekuatan nazariyah nyan panglima, pembantu adalah wazir akal amali ataupun quwwah amaliyah. Quwwah amilah. Dengan sekira-kira reusam akal. Dumna kebutuhan bantuan dari akal amali kepada akal nyang rais, dumnan dibantu. Karena akal amali, karena tadbir badan. Akal amali ureuëng atô badan tanyoe, badan untuk bergerak dalam bermacam cara beribadat. Nyan diatô lé akal amali. Dan badan alat roh dan murakab roh untuk mengambil dengannya badan dengan wasitah panca indera akan mabadil ulum. Meurumpok ilmu permulaan di geutanyoe melalui badan nyang bak badan nyan jiduek hawas nyang limong. Ilmu, mabadi ilmu. Nyoe kon ilmu belajar, teupeue. Tabalek na. Permulaan teupeue sesuatu alat jih badan. Pakon bak badan na panca indera nyang limong. Tateupeue ngon takalon, tateupeue deungon tadeungoe, tateupeue deungon tacôm, tateupeue deungon taraba. Dan terbit daripadanya mabadi oleh haqaiq umur. Watée ka tateupeue melalui badan dan panca indera, trok geutanyoe bak hakikat segala pekerjaan. Teupeue secara pasti. Kemudian akal amali dikhadam akannya oleh waham. Soe peucarông akal amali? Waham. Kiban waham dikeue? Awai deuh. Hana, hana deuh. Meunyoe khayal, ka lheueh deuh teubayang lom, nyan khayal. Nyoe hana sama sekali. Nyan pendukung untuk akal amali. Ka deuh lom. Waham dikhadam akannya oleh dua kekuatan. Kekuatan ke depan dan kekuatan di belakang. Tukang khadam waham, na ata ukeue, na ata u likot. Kekuatan cit nan jih. Teuh, ata nyan, maka kekuatan yang sesudahnya waham, dianya itu kekuatan hafizah. Na teuingat uroe nyan lôn turah keu kamera. Lheueh foto tinggai kan? Tinggai jeuet tacetak. Nyoe lagée nyan cit. Waham, kekuatan waham dibantu lé kekuatan hafizah, pemeliharaan. Bagi barang yang diperdapat akannya oleh waham, lheueh dikotret lé waham, disimpan lé kekuatan hafizah. Ditunai ianya waham kepada ma, ditunai ianya waham akan ma kepadanya waham. Lheueh diperdapat lé waham, ditunai keudeh kepada kekuatan hafizah. Nyan ata ukeue. Dan kekuatan yang sebelumnya di likot waham, ya. Karena nyang khadam waham dua, ata ukeuen ngon ata likot. Nyang ata likot teuh jami'ul quwal hayawaniyah, seluruh kekuatan binatang ateueh tertib nyang seulagi akan kamoe sebut. Na ukeuen teuh tertib-tertib kekuatan hayawaniyah nyang di likot waham. Dan siteungoh daripada jumlah kekuatan di likot al-mutakhayyilah, nyan khayalan. Maksud ulôn mufakkirah, daya pikir, dan dikhadam akan daya pikir oleh dua kekuatan yang berbeda tempat ambil. Maka kekuatan bangkit rindu dikhadam akannya oleh dua kekuatan dengan iktimar, perintah. Karena tempat terbangkitnya kekuatan nuzu'iyah itu kepada gerak dengan khayalan dan pikiran. Kekuatan nuzu'iyah nyoe berjalan. Meunyoe bunoe kon teudong, bergerak untuk berjalan, nyan nuzu' akhé. Kekuatan hafizah bagi surah yang dalam panca indera yang limong itu mustarak, lagi mustarak. Surah yang direkam dalam kamera nyan jiteumeung lé tustel. Jih mustarak meunyoe nan bak manusia pih na, bak binatang pih na. Dikhadam akan kekuatan hafizah dengan kabul tarkib dan tafsil. Iteurimong susunan dan uraian. Fima fihi min suwariha, pada barang yang padanya barang daripada beberapa surah kekuatan hafizah.